Alora, cara amiga auditritz e car amic auditor de Ràdio Nissa Pantai e de Ràdio Lengadòc, benvengut per aquesto compendi dau rescòntre Niça-Angers qu'avèm comentat encuei Cyril e Joanin e Cristòu Daurora per la quinzena jornada de Liga 1. Bòna, Cristòu. Ai, bòna. Alora, aqueu rescòntre èra pròpi original, perqué mancava un molonàs de suportaires, lu suportaires de la Popular Sud son pas venguts, e si que si sòna un boicòt, e cresi que, francament, l'estadi èra quasi vuei, un estadi que normalament es 35 000, l'avèm baissat a 27 000, e mi pensi qu'encuei li èra bessai entre 5 e 7 000 personas de presenti. E lu suportaires d'Angers èran finda pròpi gaire de venir aquí, perque es ver qu'Angers es pròpi luenh. Donc, avèm pas augut lo sosten dau public per lo nòstre regime, Cyril. Es ver, es ver, perque siam dins una situacion extrasportiva fòrça complicada per l'OGC Niça. Per remembrança, la setmana passada, Niça revenia d'An Orient, après una desfacha, una novèla desfacha de 1 a 3, e lu jugaires arribats a Niça deuguèron s'explicar emé un grop de suportaires qu'èran vindicatius, e si parla d'agression contra dos jugaires, especialament Boga e Moffi, que an decidit, donc, èran en interrupcion de trabalh e temporària de trabalh e avián decidit, an dit, declarat que volián pus jugar a l'OGC Niça. E encuei lu an sostengut, perque cada jugaire dau Gym portèt una malheta, emé, ben segur, la sieu chifra reglementària, mas sobre sigue lo nom de Moffi, sigue lo nom de Boga. E n'i a mai que an portat lo planh. Aí, as poscut arremarcar que èran toi, donc, da sostenir aquelu doi, mas en mai d'aquò, si son mes en redon a la fin dau rescòntre e an pas vougut saludar lu suportaires coma lo fan de costuma a la fin dau rescòntre. Es lo premier còup que saludan degun, e mai d'aquò, en zòna mesclun, minga jugaire venguèt parlar ai jornalistas. Es aquò, e a mai d'aquò, cada còup que un niçard tocava un balon, ben, si faía sublar. Donc, avèm un divòrci, podèm parlar d'un divòrci entre lo public. E darrièra nòta negativa, cau saupre que encuei es lo seten còup que Niça pèrde. Es aquò, es lo seten còup. Donc, podèm vertadièrament dire que l'OGC Nice es en crisi. E donc, es dins aquesta situacion de crisi e de divòrci entre l'OGC Nice e lo sieu public, un divòrci inedich, aquò lo cau ben dire, e ben, Nice comencèt lo juec d'un biais, ben, timorós e pi en plen dubi, quand si sentia en premiera mièja temps lo dubi, Nice tentèt d'atac, mas es Angers que si procurèt li melhors ocasions. Yassine Bekdim que marquèt lo solet gòl dau rescòntre, e donc Yassine, es eu que, en fin final, a marcat lo gòl dau rescòntre, perque en segonda mièja temps, minga autre gòl, mas i a augut un molonàs de tentativas de Niça, mi dies. E oui, oui. Eh ben, en premiera mièja temps, èran subretot de tentativas d'Angers, donc, que menava logicament, e mai se èra pas una gròssa dominacion d'Angers, èra pas una equipa, mai de tacles, 10 contra 4. Es aquò. Mas en segonda mièja temps, lo juec èra parier, èra pas grand causa ce que si debanava, fin au temps que li aguèt un carton, segond carton jaune contra Louchet, Tom Louchet, que pilhèt un carton roge, e donc lu Niçards finissèron que juguèron a 10 contra 11, donc tot èra mau partit per Niça, e pura es a partir d'aqueste moment que lu Niçards si renforcèron, si mostrèron mai perilhós e tentèron devèrs la fin. Aí, justament, vorrí far una capelada per lo Bernard Nguengue, que ne'n ven dau Cameron, format, donc, per li brasserias dau Cameron, que finda eu tentèt, e a 19 ans, es arribat l'an passat aquí a la nòstra chorma, e ieu mi pensi qu'aurà un bon avenir aquí a l'OGC Nice. Esperam, es ver qu'a ben jugat, e pi es tanben lo Dembélé que intrèt e que juguèt pròpi ben, e ai l'impression que Boudaoui, l'intrada de Boudaoui donèt mai de serenitat au juec niçard, e capitavan de mai se regropar en defensa. Donc, ai fach remarcar en la conferéncia de premsa après que i èra un problèma emé lo dispositiu de juec que cada còp jugavan a tres darrier, l'ai fach remarcar a l'entrainaire, lo veirètz dins la vidèo que la mieu intervencion siguèt filmada. E justament, l'entrainaire èra d'acòrd e diguèt que, d'efiech, juegan tròp a tres en defensa, que devon èstre mai regropats, mas après, ai pas tròp capit la sua respòsta, perque es eu que mete un dispositiu de tres defendaires. E, mas lo problèma ven d'aquí. Quora son mai regropats en defensa, va ben, si pilhon plus de gòls, mas cada còp que èran solament tres, èran totjorn desbordats, e pi la defensa èra una vertadiera passadoira, si podèm dire coma aquò. Donc, ben, lo problèma es qu'auriá cambiat un molon de causas dins lo juec, dins l'equipa, e pi, Alora, fin finala, li es de positiu dins lo negatiu. Per lo premier còp, Cyril Joanin intervenguèt e parlèt donc a l'entrainaire de Niça. Es una premiera, t'avi jamai vist parlar a l'entrainaire coma aquò. E lo cau dire, avèm encara doi rescòntres per aqueu mes de decembre. Dijòus que ven, l'11, serem en Liga Euròpa, anam receure Braga. Totai tres serem mai aquí per comentar e per filmar, ben segur, e per ben acabar l'an, lo 21 de decembre, per la Copa de França, anam receure Sant Estève, minga suportaire, perque serà pòrta barrada, e aquí comenterem, e aurem jamai aitant d'auditors e d'auditritz per lo premier còp per Foot Pantai, perque es lo premier còp que comenterem pòrta barrada, Cyril. Es aquò, donc, vi donam apontament l'11 de decembre venent per lo Niça-Braga, e mai se ai pas tròp d'illusions sus l'avenir europèu de l'OGC Niça. Ai, Braga es lo Portugal e après serà Sant Estève, que tots lu auditors de Niça e dau monde entier e subretot de Ràdio Lengadòc n'escoteràn. E ciao viva, bòna! Baieta!